Dobry dzień kochani, witam pięknie, ja tutaj prosto jak widać z wycieczki rowerowej, ochronna odzież jeszcze się suszy i wracając do domu wstąpiłem do pewnego sklepu zaczynającego się na B, a kończącego na A i co przykuło moją uwagę, mówię, dawno nie robiliśmy żadnych testów kulinarnych, testowaliśmy różne kalmary, krewetki i cuda na kiju. Dorsz po azjatycku. Warto tutaj przy tej okazji przytoczyć takie powiedzenie, które powstało jeszcze za czasów komuny, czyli jedzcie dorsze, bo gówno gorsze. Wtedy dorsz nie był uważany za jakąś super rybę. No dzisiaj jest to ryba całkiem droga, jak w ogóle wszystkie ryby. Ale co mamy tutaj? Jak ryby to Abramczyk. No muszę powiedzieć, że niestety nazwisko pana Abramczyka nic mi nie mówi. Dorsz po azjatycku, 100% natury, z kolorowymi warzywami i delikatną nutką curry. Jedz ryby przynajmniej raz w tygodniu. Danie gotowe w 10 minut. Tutaj się chwalą, prawda, że jest to ryba z naturalnych łowisk, dziko żyjąca, niehodowlana, bez substancji i że mrożenie jest ok. Nie wiem czemu mrożenie jest ok. Możecie mi w komentarzach pod spodem napisać, dlaczego według was mrożenie jest ok. Czy tu nie ma coś podejrzanego? Dorsz atlantycki, dorsz czarny, dorsz 41,5%, warzywa 39%, nie najgorzej, to mamy już 80,5%. Sos w stylu azjatyckim 16,6%. Olej roślinny, rzepakowy, bardzo ważne, że nie palmowy, cebula, sól morska, suszone warzywa, cukier lubczyk, dubczyk, pieprz czarny, kurkuma, czosnek, kopre, gorczyca, kmin rzymski, kolendra, kozieratka, kopre włoski, pieprz cayenne, nasiona selera, czosnek, imbir, papryka, chili, uszak gęstowłosy. Na patelni 2 łyżki oleju, zamrożone danie wrzuć na patelnię, smaż na małym ogniu przez 10 minut. Skład bardzo bogaty, ale nie wydaje się jakiś podejrzany, także smażymy. Już się sam nie byda dupcą w łyżki, co ja nie wiem, wiele to ma być. Ja wpadłem na szatański pomysł, że ja to danie jeszcze troszeczkę zmodyfikuję. Dostałem od jednego z widzów buteleczkę takiego sosu, no już prawie tam 1/3 spożyłem, naprawdę mega ostrego. Jest to sos z papryczki Trinidad Scorpion, papryczki, której ostrość wynosi 1 milion SHU. Także możecie wrócić sobie do filmu, gdzie testowaliśmy azjatyckie zupki i tamte już były ostre, a ten po prostu jest straszny. Dosłownie odrobina na czubku łyżeczki do herbaty w misce zupy powoduje, że no sracie żarem. No, wygląda całkiem ładnie, kolorowo. Tutaj widzę, mamy ten sosik curry. Tutaj jest ryba, tutaj groszek, marchewka. Zobaczymy, jak będzie w smaku. Wow! Postrzeliło mnie. I dodaję dosłownie minimalną porcję tego piekła na ziemi. O, jeszcze mi kapło. Myślę, że tyle to będzie aż nadto. No i teraz na małym ogniu 10 minut smażymy i zobaczymy. Trzeba przyznać, że wygląda to całkiem ładnie. Rybka zrobiła się mięciutka, aż się rozpada. Mamy warzywa, no i oczywiście piekielny sos. Nie zostało nic innego jak sprawdzić, co to jest warte. Spróbujmy pierw ryby. Pachnie ładnie, curry. Mięciutka, bardzo dobra. Jest posmak curry, jest pikantność z tego sosu. Warzywa. O! Jest ostrość, ale taka akurat, tak że mówiłem, odrobina tego sosu. This is a tasty ryba. Można spożywać. Wątpię, żeby dorosły facet najadł się taką porcją na obiad, ale zawsze jeszcze do tego można sobie wziąć chleba. Jak na skromny, postny, piątkowy obiad. Coś koło chyba 10 zł to kosztowało. Ja udaję się spożywać. Wam dziękuję za uwagę. Pamiętajcie zostawić ocenę, no albo taką, albo taką. I już za niedługo widzimy się w kolejnych materiałach, a mam parę pomysłów na fajne kulinaria. Także do zobaczenia już wnet.